Ncig thaij looj mem na. Lub looj mem no nyob ntawm qhov chaw pem toj no me ntsis no na. Nraub qaum na qhov no na, sab tim no yog sab tub na, sab tub sab laug, sab laug qhov no rau pem nram no. Lub qhov rooj tawm teb no rau lub pob tsuas ntse ntse no na. Lub pob tsuas, lub pob tsuas zoo nkauj heev li lub qhov rooj no. Sab ntxhais tom no na. Sab xis, sab xis tom no los yeej vim kiag li no los li. Los kiag rau nraub qaum. Sab pem no yog nraub qaum na, yog lub roob txhawb. Lub roob txhawb ntawm no nws tshuav li plaub tsib txheej pob tsuas loj heev rau pem ub mam los rau sab laug tim no na. Sab laug no los mus rau nram lub roob me me nram no, nyob ntawm nyiam tuam lub me me no los tau, tuam rau lub loj loj los tau, tuam ntau txheej ntawd puag tim los tau. Muaj ob tug dej sib tshuam loj heev rau nram lub roob pob tsuas me me nram no, yog ib lub roob pob tsuas kheej kheej xwb na. Zoo nkauj kawg kiag li na qhov chaw no na. Tus dej nrad los loj tiag tiag li, ob tug dej sib tshuam loj heev rau ntawm no. Lub looj mem ntawm no zoo nkauj heev li thiab na. Lub chaw nyob rau tim daim teb ib phab tim qhov qawj zog tid. Lub nraub qaum ces yog lub pob tsuas dub dub siab siab puag pem no. Lub pob tsuas no siab heev na, huab muab ntsaum tag lawm xwb. Zoo nkauj tiag tiag li na lub looj mem no na. Huab ntsaum tag lawm lub roob ntawd na. Lub chaw nyob rau pem qhov qawj zog pem. Sab laug na, sab laug sab tub los pob tsuas yeej xov vim zoo kawg nkaus li thiab lub chaw ntawm no. Yeej tsis yooj yim kiag li, tiam sis wb nyob rau qhov qis qis ces tej tsev thiab tej xyoob ntoo nti tag li lawm tsis pom lub roob tuam puag nrad na. Tiam sis ib pliag mam li mus seb puas zoo nyob tim qhov chaw tid tuam tuaj mus. Sab xis nti tag li lauj, tsis pom na sab ntxhais. Sab no nti tag li, pom lub roob me me pem no xwb. Qhov chaw nyob pem no na. Los nyob ntawm lub chaw no nti kawg li lawm tsis pom li thiab. Sab laug tim no ne, muaj pob tsuas li tim no, tuam lub roob ntse ntse ntawm no puag nrad na. Tuam ntawm qhov no rau puag nrad, nyob ntawm kev tsheb xwb tsis tau nce rau saum lub chaw. Tiam sis sab ntxhais sab laug sab xis tim no los nti tag li thiab. Qhov chaw no.